Mal, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t, ner. Welcome. Welcome. Oh, welcome, welcome. Welcome. Cä yɛ ner, cä yɛ ner. Welcome. Share video dan. Bia like, bia comment. Cä yɛ ner. Wa duɔth duany mal mi gɔaa lɔ. Mal mi gɔaa lɔ. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yieen Gɔaa rɔ kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Kɔk Kiruac. Ɛn cä yɛ ner nɛy di naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bia wa mi ciaarɛ jɛ, ko bi news kɔn bikɛ wä raar. Tëë ti tɔt wanɛ mɛ banɛ kɛ liŋ a thok nath, ka thok nɛɛni ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. You're welcome. Min nhiam, ɛ court. Court ca wä nyɔk mi kua jɛ tiɛ jɔk, ci rɛ kɛ mi ŋäc kɔn ni wen. Ca naŋ kä cäŋ kä 15, next Wednesday. Court canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. Ɛn wä court thilɛ evident mi dee ku wä ba raan yiɛn kɛ jɛ. Kɔn diaal kä public, la public kɛɛliw kɔn nɛ diaal la nɛ di kɔŋ canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ court mɔ thilɛ thar. Canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal mɛ ni ɛn Dɛŋka ni dhaatu kɛn diaal ji̱ nuni diaal ci kɛn ŋa̱c court mɔ thilɛ thar. Kua wu mi thilɛ thar. Kä go̱o̱r ji̱ kɛ jɛ thar. Okay. Jɛn kualɛ luk. Ba wä nyuɔ̱ɔ̱r, mi ca nyuɔ̱ɔ̱r, ba wä jek. Thilɛ thar. Ba nyɔk kam nia. Mi ca wä nyɔk nyuur, ba wä nyɔk jek, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee ku jäk ala ɣöö ɛ jɛn min ku la thuɔ̱k ɔnɛ mɛ thilɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ court, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cɛ yɛ ner, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ciɛ court, ɛ mi te thar, mi te thi̱n mi ŋäc kɔn ɛ. Ɛ jɔ̱ŋ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ. Ɛ jɔ̱ŋ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ ni wɛn. Rat diɛn mi ciɛ cɔɔl ɛ court, dee wä dɔ̱ŋ mɛ den rɔɔdu, lakin ciɛ court jɛ. Ɛ jɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛ ni wän, ko̱r in tɛɛr kɔn ni wän kɛ jɛn wut jäŋ, jɛn te jɛɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö dee yɛn yuŋ a ɣöö ni diaal dɔ̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal, thilɛ rat diɛn mi a rɛydiɛn. Thilɛ rat diɛn mi a rɛydiɛn. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö nɔ, canɛ bi ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ, ikɛ ɣöö ɛ lëŋ, kɛ ɣöö ŋäc kɔn min te kamdan ɛ wän kɛ. Ŋäc kɔn, ɛŋa kui̱c ɛmɔ. Ram mi kui̱cɛ kä kɔn ɛ ɣöö mi in wut jäŋä näk ɛ kɔn. Ɛŋa kui̱cɛ kä kɔn diaal? Thil ram mi kui̱cɛ. Kä ni kɛn lat di kɛn lat tɛn i̱ banɛ rɔ bɛny lath. Kä rɔ bɛny yɛn i̱ leŋ. Ma rɔ bɛny lat yɛ kɛ dup diaal. Lat jɛ kɛ di raan wä mak, di ri ŋu lɛl, di ri yɛn duɔ̱ɔ̱r, di ri yɛ lat, mi di ri rɔ bɛny lat kɛ jɛ. Jɛn rɔ bɛny yɛ dan. Wala ŋu mi go̱o̱r kɔn ɛ gɔlä. Kui̱cɛ mɔ, ca nyɔk ɛ yuth jɔk, banɛ jɛ ku guic, kɛ ɣöö ɛn mi ba yuɔth kɛ jɔk nɔ. Diɛw jɛ, ɛn bi tini jɛn thi̱n nɔ la mi la yuɔth kɛ jɔk. Kɛ ɣöö thilɛ evidence. Mi thil evidence. Ni ba yuɔth kɛ ni jɔk mɛn gua̱a̱ cɛ lɛ wä pek thi̱n. A kui̱c ɛmɔ a jɛn naan dee lar ɛ ɣöö ca kɔɔt ca nyɔk ɛ yuth jɔk. Ko thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ thɔrikɛ. A mi bi kɛn kɛ ruac yɛ ca lar ɛ ɣöö wuni ti wuni cuarɛ a wiaa kɔɔt ci ɛ kɔɔt. Ɛ wuni ja̱a̱ni ti caŋ ni wuni nuɔ̱ɔ̱ri jiäk thɔɔri ci ɛ kɔɔt ɛmɛ na. Ruac ɛmɛ ca lar ti nyin wan. Ciɛ kɔɔt, ciɛ lɛ kɔɔt mi luɔkä. Kɛ ko̱r ca tuɔɔk ɛ Nasir. Rik diaal ɛ ti tekɛ thi̱n rɛy South Sudan ɛ wen. South Sudan. South Sudan ca mi ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ wec mi thil ganun, wec mi thil ganun, wec mi thil ŋuɔ̱t cäŋ mɔ kac kɛn kac ɔ luk kɛ ti mi luɔkä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yes, jɛ ruacdɛ nɔmɔ John. Kɔn ɛ ta̱a̱ diit kä kɔn ɛ nɛmɛ ci ɣöö ti kɛ kɔɔt ɛ political motivation. Kualɛ kɔɔp ni kɔn kɔn wääri banɛ dual. Dual kɔn kɛ liŋ. Ca nɛy di näk kä kɔn wen. Kɛ nɛy di ca näk kä kɔn tɔ. Ni wen, mɛ dee kɔn mɛ dual kɛ ɣöö ca na yiɛn ɔ. Ɛ cäŋ i̱ kɛn kɛ nyɔk ɛ näk bä. Dee kɔn kɛ pa̱a̱r kɛ nɛy ti kɔn i̱ kɛn kɛ näk ni wal. Thilɛ mi te thi̱n. An cɛ ni dee kɔn kɔɔp bä kɛ jɛ tëë nɛy a yiɛn. Ɛ kɛn kɛ yiɛn mi luk kɛn kɛ luk kɛn kɛ. A kɛn kɛ luk kɛn kɛ mɔ kɛn luk kɛ jɛ. Mäni guayɛ wä pek thi̱n luk mɔ a wä kɛn wä mɔ mäni guayɛ wä pek thi̱n. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ jɛn dee lar kui̱ luɔk ca yuɔth jɔk lɛn ala lim ni ŋa̱t ni gua̱a̱ bal nyɔk nyɔk thi̱n. Nɔmɔ ɛ kɔɔt. Mi dɔ̱diɛn Salva Kiir cɛ wä kä Bilpam a walɛ. Cɛ wä kä Bilpam a walɛ cɛ wä duɔl thi̱n ja duɔl kä Bilpam. Cɛ wä duɔl kɛ decni. Cɛ wä duɔl kɛ decni ko thaban ɛn decni tekɛ gararɛ mi ciɛ mi canɛ liŋ. Gararɛ mi daanɛ lat kɔn ruacdɛ mi ca lat pan kä cia liŋ kä cia warɛgakdɛ kuɛn. Ɛ mi naan ɛ gararɛ mi mat kɛnɛ. Cɛ wä walɛ cɛ wä kä Bilpam cɛ wä ja duɔl kɛ decni. Ko ɛn ŋa̱t mi daanɛ order naan. Ci order mi simple ɛ order mi bi ko̱r nööŋ rɛy wec. Bi ko̱r nööŋ rɛy wec. Ɛn jɛ nɔmɔ jɛn naan ɛn tekɛ dol thi̱n walɛ kɛnɛ decnikɛ. Cɛ wä kä Bilpam walɛ. Taban kɛnɛ po, kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ naŋ. Kɛnɛ Bol Mel kɛnɛ naŋ. Bol Mel kɛnɛ wä thi̱n. Ma maruf what going on. Kä kuli ma duɔl Bol Mel te thi̱n, lakin duɔl walɛ mɛ kan Bol Mel kan cɔl thi̱n. Bol Mel cɛ duɔth. Kɛnɛ wä, ca pen wä, ba duɔl nɔmɔ. Ɛmɛ, kɛ kɛn nyin kiɛn te thi̱n. Kɛ kɛn tekɛ nyin kiɛn te thi̱n bɔ, ti ci ma nyin kɔn ti. Bol ɛn tueth ɛ yi wä tueth ɛ jɛ cɛ lɔc kiɛ lɔ loŋ kɛn yɛn ɛnɛ. Ɛ wä Kiir, raan cɛ nyaadɛ, kä jɛn kap jɛ nhial. Duŋ tueth ëëdan, lo̱k la Kiir la bilɛ jɛ bɛ luɔ̱ny thi̱n, bɛ jɛ kɛ jɛ ɣɔr, lo̱k ɛ lo̱ŋ jɛ. Anyway, ka dolä kä Bilpam, ɛn walɛ. Ɛn kä duɔl kɛ ni ɛn ti kɔn ti ciɛ ti kɔn lat kɔn kɛ duŋ kä ɣöö bi na mec kiɛ ni ɣöö ay ɣöö bɛ mec kɛ ni ɣöö ŋu bɛ ŋu Red Belt wala ŋu wala White Army kiɛ ram mi lo̱k jɛ ba kä nööŋ jɛ by force. A kɛn wä kɛn kɛ duɔl. Ka duɔl ɛ diɛn ɛ tɛmɛ. Ɛn bi kɛn final duɔl ɛ wä kɛn ɛ final la ɛ kalas. Ram mi wä yɛ lo̱k ɛn garar tawali. Ɛ jɛn tekɛ duɔl ɛ thi̱n ɛ wala. Nɔmɔ, jɛn ɛ naan cä ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ Kiir ja duɔl ɛ kä Bilpam kɛnɛ decnikɛ. Jɛn. Nɔmɔ, tekɛ kɛ intimal, de ŋa̱di, de wazir, Minister of Defense, de change. De radadiɛn de kuany. Ti thi̱n ɛ nɔmɔ. Nɔmɔ kɛl mi ti thi̱n bä, dɔ̱ŋ ba Minister of Defense bä ba change. Dɔ̱ŋ ba radadiɛn kuany. Ɛ kɛl mi te thi̱n bä, mi mat kɛn rɛy duɔ̱ɔ̱likiɛn. Mi dɔ̱diɛn bä, yeah. Okay. Ɛn jɛn duŋ bil pa̱a̱m nɔmɔ buɔ̱k kɛn dol yɛn tɔ̱tɔ̱. Ɣöö nɛy diaal ti ca la̱r lär ti bi kɛn rɔ̱diɛn thɛlɛmu. Mi wä garaarɛ wä thuɔ̱k la wä wëë pa̱k ɛn puɔth ca lar ba youth ba cu youth. Ɛ jɛn ɛn tekɛ dol lätdɛ. Ɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn, pan Bol Mel. Kɛ ɣöö Bol Mel tëë riɛk ɛn täämɛ min te kɔn thi̱n ɛ täämɛ. At the moment tëë riɛk ya̱a̱kɛ jɛ. Tëëkɛ riɛk da̱a̱r rɛw ti tekɛ jɛ. Tëëkɛ riɛk tueth ëë jɛ wä tueth kɛ jɛ. Tëëkɛ riɛk Uganda. Kɛ ɣöö Uganda, ca wä Uganda bɛ jiɛɛn. Ci Uganda wä go̱o̱r nɛ yio̱k kɔ. Ca jiök yor yio̱k Uganda piny. Ɛn Bol, ca jiök yor yio̱k Uganda piny. Ɛn wanɛ mɔ, ci Uganda, cɛ wä kɔn thilɛ nɛ riɛk. Nɛ ka̱m kɛ yio̱k kɔ diaal ëë te jɔɔr. 11 million or whatever. Kä bäkɛ nɛy, bi nɛy wä. Bol Mel yor yio̱k tɔ piny, ca la̱r ɛnɔ. And then Bol yɔ̱ŋɔ ɛn täämɛ. Pan cɛ wä kɛ Nile Pet, cɛ ji̱ Nile Pet dɔ̱ jiök ŋuɔ̱n kɛ yio̱w, ŋuɔ̱n yio̱w muɔ̱n a talimat kɛ ŋun yio̱ni. Cɛ kɛ jiök yio̱w, cäŋ a ka̱p kɛn a ka̱p, ji̱ Nile Pet kɛn kɛ ka̱p. Cɛ muɔ̱n kɛ order ŋuɔ̱n yio̱w, yio̱w diaal kɛ bee. Tëë yio̱w wa yuɔr piny. Cäŋ ni la käp kɛn kɛ ka̱p. Kɛ ɣöö tëë Bol Mel tëëkɛ riɛk kä Uganda go̱o̱rɛ yio̱w kä ca wä Uganda bia jiɛɛn. Uganda ca kɛ jiök bia jiɛɛn. Kä ca wee ram ɛ nööŋ kä yor yio̱w tɔ piny. Ɛn täämɛ Kiir ɛ la Bol tëë riɛk ɛn di̱i̱t ɛn tëë riɛk ti kui̱r kui̱ mi. Kuɔ na wa moc ɔ, kuɔ na naap kuɔ yio̱w tɔ wa naŋ ɛ wä yio̱w tɔ naŋ ɛ bɛ yio̱w tɔ yuɔr piny riɛk mi di̱i̱t kä Jubɛ ɛn täämɛ. Tha̱a̱ŋ nath Jubɛ cäŋ nɛ la käp ni wen ba dee cikɛ bi ka̱p. Tëë bä ka̱p. Cɛ yio̱w Nile Pet kɛn diaal yɛ kɛ wä naŋ kulu. Ni bɛ ŋot ɛ bä mɛni gua̱th thia̱th thi̱n bɛ yio̱wkiɛn wä naŋ kɛ ɣöö bakɛ ruɔl in te tɔɔr te thi̱n, bakɛ kulɛ ka̱m Uganda, bɛ kulɛ te gua̱a̱th jiɛɛn kɛ Uganda. Otherwise, a big problem mi bi tuɔɔk. Kä ca yio̱w kɛ ji̱n nööŋ kɛ mɔ, bikɛ yuɔr piny. Ci Kiir ɛ jiök inɔ. Nɔmɔ thot thot kä kɛn kärɔɔdiɛn a gua̱a̱th mɔ, yor yio̱w ni Uganda piny, kɛn jiɛɛndiɛn. Can kiɛ ji̱ Nile Pet ɛn täämɛ cikɛ bi ka̱p kɛ ɣöö ca yio̱wkiɛn ca kɛ naŋ a Bol Mel. Nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ te thi̱n kä Bol Mel. Ɛ jɛn ci riɛkdɛ cɛ wä bi dhi̱i̱dɛ rɔ wi̱cdɛ tëëk cä gɔaa ɛn täämɛ yɔ̱ŋɔ kɛ ɣöö tëëk riɛk da̱a̱n rɛw tëëk riɛk ëë cɛ wä tueeth ëë cɛ moc riɛk kɛnɛ Kiir. Tëëkɛ riɛk kä Uganda ba ca jiök a jiɛɛn kä biɛ kä ko̱r kɛn yio̱wkiɛn. Nɔmɔ riɛk dɔ̱diɛn. Kä riɛk kɛ da̱rɛ wä tin te wi̱i̱dɛ tin yɔ̱ɔ̱ŋ ya at the moment. Ci ca̱rɛ cɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn, garɛ cuali Duɔl. Duɔl, governor of Malakal ɛ pay kuany. Duɔl Jacob Duɔl. Jɛn kui̱nydɛ cɛ tekɛ riɛk. Thil ram mi la kuany kɛ kä cɛ tëë cɛ bok pat. Ŋa̱cnɛ ni jɛ, ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö mɛ ca bok pat ɔ, jɛn ti kui̱nydɛ tëë riɛk. Kui̱nydɛ tëëkɛ muc kälɛ mi di̱i̱t. And then ba piny ti mal, ba kui̱nydɛ ba rɔ bok, ba woc Duɔl. Lim ni jɛn kɛ ni̱n, any time ba kui̱nydɛ ba luɔ jɔk. Ci kui̱nydɛ jɛ tekɛ rɔl, jɛ tekɛ rɔl mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ci ti ŋuan ti complaining ti ŋuan cikɛ tuɔɔk thi̱n. Assassin jɛn gui yɛn a ca bok pat. Bok, la bok, pat bokdɛ cɛ rɔ tiɛ jɔk. Nɛ diaal cikɛ pat, nɛ diaal ya kuany diaal cikɛ pat. An Duɔl puɔ̱nydɛ, cɛ bi pat. And then diɛwɛ jɛ, ba jɛ woc. Ba jɛ nyɔk rɔ bok in kui̱nydɛ ba rat diɛn kuany. Rat diɛn ba kuany. Rat diɛn jakä on the way ba kuany. Kä cɛ bia nuɔr. Cɛ bia nuɔr ba kuany, ba kuany rat diɛn. Kui̱ny gaar mɛ cɛ te diw. Ni jɛn ca pen. Mu ba bok pat kä mɛ wa dee ciötdɛ wä lath ca pen wä wa ciötdɛ lath kä li̱th. Guayɛ pat kɛ boŋ ni thi̱n nɛ ti ci pat. Mean that ɛn tɛmɛ ti kä on the way wä ba kui̱nydɛ ba rɔ bok. Anytime. Anytime ba kui̱nydɛ ba luɔ jɔk. Mal mi gɔaa lɔ. Mal di. Mal di duŋ di ni buɔl, mal mi gɔaa lɔ. A kui̱nydɛ ŋa̱rä mɛ ba luɔ jɔk as soon as possible. Ɛn jɛ ɛnɛ. Nɔmɔ a jɛn daanɛ te kä new governor ɛ ca kuany kɛn bok ni pat. Ɛ wä la te ni te kärɛw. Yani te dɛɛr ɛn wamɛ kɛn ni a governor. Piny ti mal ba bok pat, piny ti mal ba kuany ni rat dadiɛn soon. Tek nɛy ti a thi̱n ti go̱o̱r kui̱ny lakin ca pen kɛ. Kä ca bi kam Nuɔr bä, ca bi kam Nuɔr this time. Ba kam radädiɛn. Ɛ nyɛ na ku kui̱c ɛmɔ, duɔl mɛm. Kanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ bok pat kɛ min te ŋa̱c ɛ gɔaa kiɛ kɛ min wecä. Cuŋ pat ɛ bok kiɛ cɛ pat ni cäŋ i̱. Lakin ni kä rɛw ca rɔ jak wa it pat kɛ bok thi̱n ɛ wurɛ mɛ. Ca wä pen wä rɛy ca yieŋ kuäär tëë ti lätdɛ. Ɛn ca bä nyɔk ɛ pen wä bä kɛ dhämän dɔ̱diɛn can ciötdɛ ka̱n ɛ gɔ̱r kɛ nɛy dee pat kɛ bok kɛɛl. Mana jɛn wieel kɛ jɛ. Jiök kɛ jɛ thilɛ taam, thilɛ taam. Ɛn jɛn mana jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ problem. Ɛn jɛn ɛ kuɔ ci nɛy diaal cikɛ to̱l thi̱n, ci nɛy diaal cikɛ to̱l puɔ̱nydɛ tëë ti ŋuan ɛ gɔany kɛ thi̱n. Kui̱c ɛmɔ, kui̱ny gaar cɔal ɛ duɔl. Cɛ tekɛ dɔɔt, cɛ tekɛ dɔɔt ɛn ɣöö jɛn bɛ bok kuat kiɛ ba radädiɛn kuany. Go̱rɛ ɣöö banɛ jɛ liɛrɛ mäth kɛ ɣöö ci kuenydɛ cɛ tekɛ diw. Ɛn tɛmɛ tin tuɔɔk tin liɛŋä, tin liɛŋä ti la ɣän, tin liɛŋä ti la la̱r kɛ kui̱ kä tɔ̱tɔ̱ diɛwä jɛ jɛn ba woc. Ba jɛ woc. Ba radädiɛn kuany. Ɛn jɛn. Nɔmɔ, a jɛn dan ɛn go̱o̱rɛ wä banɛ liŋ kɛ duŋ wurɛ a lɛ duɔl. Mëë ca kuany cäŋ i̱ kɛ gua̱a̱k kɔŋ. Nɔmɔ, jɛn go̱o̱rɛ bia liŋ yɛn ji̱ Malakal. Ɛn governor run mɔ, mɛ ci bok kuat dɔ, tëëkɛ problem. Jakä kam kä wä ba woc. Ba radädiɛn ba kuany. Ko jɛ tɛn nɛy ti ŋuan ram kɛl. Ko nɛy diaal kuany nhɔk ram kɛl, nhɔk Bol Mel kä rɔadɛ. Thilɛ nɛy ti, thilɛ Bol Mel kɛnɛ Lol Gatkuɔth. Kɛnɛ tin no̱o̱ŋ jɛ. Cɛ cu thil, ɛ tɛmɛ mi ci ruaacni ben wä nhial, cɛ thil support alɔŋ gua̱ni diaal. Ci ŋuani nɛy tin lar kɛ jɛ no, ca nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk, nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk, nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk. Mean that ba kuenydɛ, ya ba, ya pat ɛ bok, ya ba rɔ bok. Jɛn te thi̱n, jɛn jäny kɛ jɛ cɛ bok ni pat, ciɛ jɛ bok pat ni cäŋ i̱, ni ɛ Puɔl Naŋ ɛ pay bä kuanyɛ, cɛ bok pat. Nɛy diaal ca bok pat, ci duɔth ni jɛn kä rɔadɛ kɛn ɛ bok pat. Ma na te kuenydɛ tëë duɔ̱ɔ̱r thi̱n, tëë duɔ̱ɔ̱r miath thi̱n. Ɛn jɛn. Nɔmɔ, ɛn jɛn ɛn daanɛ banɛ ku ŋa̱c. Min a diɛn. Ya, tɔ̱tɔ̱ cikɛ gɔw. A min a diɛn mi tɔt mi cä nɛn mi daan kä, thilɛ mi tɔt ni ba, thilɛ mi di̱i̱t ba lat thi̱n, ba lat ni mi tɔt thi̱n. Nɛɛnɛ jɛ kuäär ni Gatluak Ruɔ̱n kä Gambɛlɛ. Ɛn ni cɛ wä luaak Kuɔth. Cɛ wä luaak Kuɔth. Ca wä moc kɛ riet. Kä riet ɛnan in cɛ lat. Ɛ riet mi gɔaa bä. Duŋni ɣöö ciɛ dee lat jɛn. Ciɛ dee lat jɛn ruanydan. Mi cuɔmɔ na, cɛ dee te, cɛ na com. Lakin riet ɛnan cɛ ri̱t. Diɛw jɛ bɛc ɛ cuɔyɛ. Ko jɛn ɛ kuäär. Ɛ kuäär wec. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r, nyin kɛ dee kɛ use, dee nyin kɛ dee kɛ naŋ. Dee nyin kɛ dee kɛ ka̱n. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär, nyinku la luäk wec kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nyinku, kɛ nyinku bi tha̱a̱ŋ nyiniku bikɛ ka̱m wec. Thilɛ gua̱a̱th dee wec duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n ni mëëdan ɛ dee naar ɛ cieŋ. Käŋ kua̱r tëë la te wi̱i̱ lɛ raan ɛ käm ni yaandɛ raar mi tëëkɛ kum mi ci ben bɛ ka̱mɛ bɛ yaandɛ gua̱a̱th bɛ a ba näk. Ruac naan la di nɛnɛ ca kɔ lɔani ku ca naŋ ku kɛn ɛ wä. Ɛn riet naan bɛ jɛ lɔŋ. Ciɛ dee ri ram mi ciek ji̱ kɛ ji̱n kuäär mi käp nɛy diaal kɔn kä Gambɛlɛ, ji̱n kuäär in guur, kuäär in di̱i̱t. Nyin ku kɛn di cam tɔ. Thilɛ nyin raar diɛn di kä cam ku kuäär mi käp na mi ca nyin ku ca kɛ jek di kä cam. Kɛ lɔan ŋu ya jek dee raar rɔ moc thi̱n. Ni ruacdan a kueth. Mi kui̱ci jɛ ci kä kuɛth kɛnɛ ku ti kɔn ti ruac ci kä kuɛth. Kɛ ɣöö ciɛ dee lar kɛ ruacdan nɛnɛ ku kɛn lɛ wä dɔ̱ŋ nɛnɛ i̱ kɛ mi̱th maana. Yani cikɛ pɛn nhial. Kä ji̱n mi ci lät ɛ ci tekɛ kɔlɔɔni. Ma di wec pä dee riɛ luäk thi̱n. Mɛ cuali lat ɛmɛ, mɛ canɛ lat, mɛ canɛ ruac language cuali mɔ, mɛ cuali mɛ lat kɔn ɛmɔ, ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cä nɛn ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ, ci Nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ lat. Kɔn mɛ dan piɛth ɛ kuɛy ɛmɛni ci di̱t rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri, ruac kɔn lo̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ. Ni Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɛ guic kɛn ta̱a̱ dan, ni duundu ca dɛl ɛ cam ɛ kɛn. La tëëkɛ kɛn ɔmɔ ni nyin kulɛ ka kuɔn kɛ. Ca duundu dääl ɛ nyɔk nhök kɛ yäŋ ɛ ji̱n i̱ ti̱i̱ kɛ ti ŋuan i̱ cieŋ ci Nuɔ̱ɔ̱ri ka go̱o̱r. Kɔn mi ci ŋɔak ŋa̱c, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ci ŋɔak ŋa̱c, a ci la ram mi ŋäc ŋɔak. Nɛnɛ kɔn i̱ ŋot piny. Dee kɛ tëk kä ji̱ bä. Mi nɛɛni ci lat kuäär Gatluak Ruɔ̱n ɛ kueth ɛmɛ naan ci kä kuɛth kä nɛɛku. Ɣäl kɔlɔaniku. Cäŋ ca kɛ naŋ ɛ kɛn. Ciɛ dee bɛ lat kɛ lat dan luaak Kuɔth. Ciɛ dee lat kɛ lat dan luaak Kuɔth. Ji̱n kɛ ɣöö ji̱n kuäär nyinku dee kä yuuth ɛ ji̱ ɛ nɛɛku. Ɛ ɣöö kuäär ŋäc yɛ nyin kɛ diaal lɛ ka naŋ kɛ te dee ba kɛ naŋ päl kɛ naath kɛ ɣöö jɛn ŋäc ɛ jɛ jɛn la gua̱n naath ɔ ji̱n kui̱ jɛ ruac ɛmɔ. Nɛ daa thil ram mi biɛl ɛ nhɔk kä dee duɔ̱ɔ̱r naŋ kä ji̱. Thilɛ raan Nuɔ̱ɔ̱ri ŋäc jiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ lɔc mi ki̱n nɛn mi ci kɛn mi cieen nɔmɔ liŋ ŋäcni ɛ bikɛ rɔ tiec jɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ li̱w raan ɛ cɛ rɔ kuɔn ɛ li̱wɛ cɛ bi wä kä ji̱. Ɛn kɔlɔaniku kualɛ kualɛ kɛ kiɛ bakɛ bɛ naŋ a thiec kɛ ni ji̱. Kɔlɔaniku ji̱n Gatluak Ruɔ̱n kual kɛ ni kɛ kiɛ ji̱n thop kɛ mɔ. Mëëdan Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ language cä pay bɛ nɛnɛ. Ɣän cɛ wi̱cdä yic ɛlɔ̱ŋ. I̱ bi ram mi ŋäc ŋɔak. I̱ bɛ riet inɛnɛ i̱ ji̱n mi ci rɔ bi lät ikä i̱ ca ji̱ dee moc kɛ kuän ga̱r thilɛ jɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan riet ɛmɔ. Ka̱n thilɛ jɛ ka̱n mi liŋ ni yɛn i̱ mëë piɛth ɛmäni mëë. I̱ la ram mi ŋäc ŋɔakɛ mi intellectual i̱ bɛ wä nɛnɛ i̱ ram mi ci bi lät i̱ ca dee moc kɛ kuän. Ruac ɛmɔ thilɛ jɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan, thilɛ jɛn kä Nuɔ̱ɔ̱ri, thilɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci mi ri̱t ni mëë pi̱n Nuɔ̱ɔ̱ri. Pay nɛ bɛ liŋ, pay nɛ bɛ liŋ a thiɛkɛ nɛ mɛ ɛn ruaacni tɔ̱tɔ̱. A la̱tdɛ cä kulɛ pay bɛ nɛ ruac naathi i̱ ci na lätdɛ. Gaari thil ram mi ci rɔ, thil ram mi ci nɛ diaal in kɔn a täämɛ gaar tëk ram a kɛ tëkdɛ, thil ram mi moc ŋak. Nɛ diaal in kɔn cieŋ Gambɛlɛ mi daan kɛɛliw tëk ram a kɛ tëkdɛ, thil ram mi moc ram. Bä ram mi rɔɔdɛ moc go̱o̱r kuändɛ ni gua̱a̱k jäkɛ jɛ thi̱n ɔ, thilɛ ram mi ku ŋak moc kä yɛn nɛ diaal in kɔn ila liɛŋä ruac, thilɛ jɛ ka̱n ɛmɛ ŋa̱c. Tëk ram ni kɛ tëkdɛ ni gua̱a̱k naan ɛ wëë go̱o̱r kɛ kuändɛ thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ni kɛ go̱o̱rɛ. Cikɛ yɛn moc kɛ tɔ, thilɛ ram mi cikɛ moc kä yɛn nɛ diaal in kɔn ila ruac. Ɛ la̱t ɛ lat kɛ mɔ a la̱t ɛ mi̱thin. Ɛ la̱t ŋu. Kä nɛy diaal te kä Gambɛlɛ. Ta̱a̱ nath ni kɛn baaŋ cikɛ gɔ̱a̱r ca̱rɛ ni kiɛn lɛ a ci lɛ jiääk ni kɛn kɛ thil la̱t. Ciɛ ji̱n kɛ luaar wän jiök na nɛnɛ i̱ la̱tdɛ moc kɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö ji̱n kuäär moc kɛ kɛ la̱t na ka baaŋ kä Gambɛlɛ thilɛ kɛ la̱t moc kɛ kɛ la̱t. Kɛ ɣöö ji̱n kuääri ji̱n kuäär Gambɛl mi go̱o̱ri ɣöö jiök na la̱tdɛ. Moc kɛ kɛ la̱t bä. Cu nan i̱ wee kɔlɔani i̱ ram rɔɔdɛ i̱ ram ɛ wä pi̱eth. Pi̱eth ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal Nuääri tëëkɛ pi̱eth ni wal. Nuääri tëëkɛ kɛ bɛl nɛy diaal ram kɛ bɛl i̱ wal. Ciɛ ni̱ew wä bi na pi̱eth kɛ bɛl. Nuääri la tëëkɛ kɛ bɛl i̱ wal ni mëë dan ni mëë ŋäc kɔn ni kä gua̱n dɔɔŋ ni kɔn tëëk kɔn kɛ puɔr. Thil ram mi kui̱ puɔr kä Nuääri. Nuääri thilɛ kɛ nyuan rɛydiɛn. Män täämɛ thil ram mi la nyuan rɛydiɛn ɣɔw ci da̱ŋ ni jɛn. Ɣɔw ci da̱ŋ ni jɛn jiäk. Thil la ram mi nyuan mäni ɛn ti kɔn la lat kɛ ci lät. Ŋäc kɛ lat ɣɔw ci jiääk ni jɛn. Täämɛ kua dholi tiani la pual kua na la pual ciɛ lo̱k kɛn lat ciɛ nyuäni kɛn ciɛ kui̱c kɛn mi dee kɛn lat gaari kɛn kä ɣɔw ci jiääk ni jɛ. I̱ yɔm mi luäŋ rɔɔdu ci Kuoth i̱ ka̱m duundu nɛmɛ bi nɛy kɔŋ kulɛ wä ciɛ ruac ji̱ kɛ nɛnɛ i̱ cia lɛt kä dɔ̱ŋ ci Kuoth moc ni ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi lɛ jek gaari wuni nɔmɔ kuanɛ jɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa wuni jiɛɛkä. Mi ci Kuoth i̱ ka̱m a duundu nɔmɔ cu wee dɔ̱ŋ nɛy diaal ɛ tɔ̱ nɛnɛ thil kɛ muc ba ka̱m kɛ kä cu wee dɔ̱ŋ kui̱c kɛn mi thil kɛn ɛ dee jek Kuoth ɛ ci ka̱m nɔmɔ ŋot ɛ bɛ kɛ lɛ ka̱m nɛy ri kɔ. Ciɛ ruac ɛmɔ kä yɛn intellectual go̱o̱r ɣöö bia ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi naan go̱o̱r mi naan nyuuth mi nyuuth jɛ ji̱n ci na dee luäk. Mi nyuuth jɛ ci na dee luäk zaatu ɛn ruac ɛn daan zaatu ɛ ruac mi nyuuth jɛ ji̱n ci na dee luäk. Nɛy ti cuc cikɛ dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuääri la kɛ rɔɔdiɛn ɛ lätdi kä mëë dan la jiäk dhɔran tëë nɛy ti ci thia̱k mi̱eth kɛ kɛ kä ka̱n ɛmɛ liŋ a ruac ɛmɔ ni wal. Ni kä Sudan ni wen kä Ethiopia mɔ lɛ dhɔran ɛ tɛɛ nɛy diaal bikɛ rɔm. Mɛn täämɛ bä rɔm kɛ na mɛn täämɛ. Ka̱n ɛmɛ liŋ ɛn ɣöö ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ ti ca kulɛ pay bi language ca pay bi use. Language ni jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n ikɛ nɛy dee lo̱k la̱t mi cä wee go̱o̱rɛ kɛn ɛ cieŋ kɛ jiäk. Ɛŋa la jiök kɛ lɛni mɔ ram mɔ mɔ la jiök kɛ i̱ lɛni mɔ ɛŋa kä nɛy diaal tekɛ ram rɔm ram rɔɔdɛ kɛ rɔɔdɛ go̱o̱rɛ rɔɔdɛ kuɛn kɛnɛ gaat kɛ wala whatever. Ja thi̱n wi̱n mi lätdɛ min go̱o̱rɛ luäŋ rɔɔdɛ kɛ mi camɛ. Ni yɛn ɛ la ruac inɛnɛ ila ina lɛt ka̱n ilɛ mi lim bä bi na moc. Ni yɛn ɛ la ruac inɛnɛ latdɛ thilɛ ram mi ci na mi moc ɛ tɛmɛ kɛ ɣöö ina cikɛ lɛt thilɛ jɛ kä yɛn ɛ diaal la nɛɛnɛ ka̱n ɛmɛ nɛn da̱t. Cɛ ji̱n kɛ luaar wan wä luɔthɛ ji̱ luɔthɛ ji̱ lɔ̱ŋ lakin duŋ kɛ luaar ni kumɛ naan cä lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ji̱ ci na dee ci nɛɛku dee ben kuɛth kɛ kueth naan. Ji̱ ram mi ruac na ji̱ ram mi ruac wec kä di ruac naan bɛ lat min daan ɣän cä gua̱a̱th tɔɔt cä woc kä ji̱ bɛ la ɣöö ɣän luɔthɛ ji̱. Lakin kɛ ɣöö ci bɛ ruac ruac ni puɔ̱nydu lɛ ji̱n ciɛ mi ciɛ ruac kɛ mi wa create ni jɛ lat ruac jɛ kɛ mi ci lat lakin ruac ci lat jiäkä. Ci nɛɛku dee kueth inɔnɔ kɛ kueth mi naan jiäkä kɛ kueth mi naan. Ji̱n mi ci tekɛ ŋɔak ma kɛ nyinku mi ci kɛ go̱o̱r bi na moc thi̱n ɛ baba a cɛr kɛ nyinku. Ka̱n ɛmɛ liŋ a dee ŋä yɛn ɛn kɔn la ruac inɔ ti ram mi ci na wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ na wä dee kä duɔ̱ɔ̱r ruac ni yɛn kɛ lɛpdun. Ka̱n ɛmɛ nɛn bä cu na wä dee kä ŋɔaani. Lɛ la ŋuäni nɛy dee te raar gua̱a̱mɛ lɛ kɛn jiɛn bi kɛn na wä dee kä ŋɔaani. Kɔn nɛy dee te raar ti kɔn lɛ la ŋuäni bi nɛy jiɛn bi raan na wä dee kä ti tɔt cu yɛn nɛy dee te kä ni ti tin kä Africa ti ruac. Thilɛ ram mi ci na mɛ dee kä ŋɔaani mi cä nɛn. Yɛn ɛ diaal kɔn kua rɔɔdun naan kɛ kɔlɔani wur mi cɔal i̱ Gatluak Ruɔ̱n. Lial lo̱ go̱rɛ kɔlɔani gua̱a̱r diɛn. Yɛn dee la̱r yɛ te kueth mɔ kueth mi di̱i̱t ci mi gɔaa ruac in da̱a̱n ruac mi jiääk kiɛ mi dee kuɔ̱r ɛ lat. Lakin kuarä nɔɔnɛ kɔlɔanikɛ kɛ Gatluak Ruɔ̱n. Ɛn ɛ jɛ ɛn a ban tekɛ mal. Bye bye.